birthday, dude! Wala pa, yan. Simula pa. Yan, game. Okay na ba? Yeah. Yo, Sophie, dude! sama mo si Sophie. Happy birthday, dude! Hey! Kilala mo naman siguro. Tito Jomar! Hi ka, hi! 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 Hello! Happy birthday! Kayo ang pulutan. Kayo ang pulutan. Naboyan ka na. Nakakawala. Naboyan ka na. Nakakawala. Game, sabay-sabay. Happy birthday. Happy Happy birthday! Ninang Jomar. Ayaw mo, tara mo. Happy birthday! Happy birthday! Sakit naman eh. Happy birthday! Si Mamilo. Saga. Happy Mama! birthday to you! Happy birthday! Toyo! Toyo! At mamakiba yung kama! Mamilo, pakita kayo. Happy birthday! Parating ka naman si Daddy, ayos si Daddy yan! Happy birthday! Happy birthday! Mabuhay ang may birthday! Pasalubog namin! Mabuhay! Nakalimutan! Tuliron! Ano daw? Tuliron! Tuliron! Sa Kanoks! Tuliron sa Kanoks! Tuliron yan! Laks yun! Ininom ko lang! Kayo naman eh! Hindi, dala na yung ano? Kulay. Diba? Kulay ang uwi! Saka kamay! Akala ko doble. Akin, apon. Apon. Yung naman. Ano, bibili naman ako.